Nid yw menywod yng Nghymru'n cael yr un cyfleoedd a dynion o hyd. Ar gyfartaledd, rydym yn cael ein talu llai am wneud yr un gwaith. Rydym yn llai tebygol o gael y prif swyddi neu fod yn wleidyddion etholedig, ac rydym yn fwy tebygol i brofi trais a chamdriniaeth yn seiliedig ar ryw. Felly beth gallwn wneud amdano? Disgrifir CEDAW, y Confensiwn ar wahardd pob math o wahaniaethu yn erbyn menywod, fel bil hawliau menywod rhyngwladol. Wedi fabwysiadu gan y Cenhedloedd Unedig yn 1979, mae'r rhan fwyaf o'r gwledydd yn y byd wedi ymuno â CEDAW gan gynnwys y Deyrnas Unedig. Mae CEDAW yn dweud wrth lywodraethau'r hyn sy'n rhaid iddyn nhw i wneud i ddod i ben gwahaniaethu yn erbyn menywod. Mae 30 erthygl CEDAW yn diogelu hawliau economaeth, diwylliannol, cymdeithasol a sifil menywod. Mae CEDAW yn diogelu menywod yn gyhoeddus ac yn eu cartrefi eu hunain. Ym 4 ban byd, mae CEDAW wedi cael ei ddefnyddio i ddatblygu cynrychiolaeth menywod mewn Seneddau, wedi cynyddu nifer y goleuadau stryd mewn dinasoedd ac wedi gwella hawliau dinasyddiaeth i fenywod a phlant. Mae'n rhaid i lywodraethau ddweud wrth y Cenhedloedd Unedig yr hyn maent yn ei wneud i wahardd gwahaniaethu. Ond mae'r Cenhedloedd Unedig hefyd yn gwrando ar brofiadau byw menywod ledled y Deyrnas Unedig. Dyma lle mae rhwydwaith cydraddoldeb menywod Cymru'n chwarae rhan. Bob 5 mlynedd, mae rhwydwaith cydraddoldeb menywod Cymru'n casglu lleisiau menywod a merched yng Nghymru ac yn ei rhannu ar Cenhedloedd Unedig. Rydym am i'r diogeliadau hawliau menywod a nodir yn CEDAW gael eu hymgorffori yn polisïau a chyfreithiau Cymru a'r Deyrnas Unedig. Mae eich hawliau'n bwysig. Rydym oll yn heiddi Cymru heb wahaniaethu ar sail rhyw. Gofynnwch i'ch gwleidyddion etholedig i gefnogi ymgorffori CEDAW, fel y gallwn ddefnyddio CEDAW yn ein llysoedd i gryfhau hawliau menywod yng Nghymru. Ymunwch â rhwydwaith cydraddoldeb menywod Cymru i ychwanegu'ch llais at ein symudiad.